Kadokave ta mesen lang bo don marli atum, neli ta mesen lang jo, pini ke dak ho, neli pei neli po hem kevang jo. Arni si alom pen neli pei ok rengno, neli po ta keso po, ma hem asai do, nelitum ta sai chotiki dun ma vang longle, pini ansi kevang longlo jo. Lake jo. Lake thirklong lo, lake thirklong aphi lo, lake thirklong apinu lo, lake thirklong a-ong lo, lake thirklong apo lo. Nepei ok rengno lo, po bang apor ave, pini ansi kevang longlo. Nepo ta ok rengno po. Non bang ke me thuren ti lo. Sap sap. Kam keklem ong-ong lo, sok e ong-ong si latum ke ok ta rengno lo. Pei avedet lo ke. Arni si alom ne lang ethe pusi sangkok chalo. Pilo lake? Jangphong. Jangphong. Popo nang ke jangphong chuche ma? Jangphong chuche ma? Do ke lake. Jangphong. Jangphong, jangphong. Fresh lang ma? La nangtum menderam ke? Neli po bang ke head mistri. Hem kekim dun ajat. Hem kekim ahut hem kekim lo, hem kekim ke ahut ke. Hidi sai tiki, sai tiki po ningkan arjon arjon kam keklem, kam keklem kachepaduk jo. La hem ta methang si chekim lo. Kesar ong-ong lo. Neli ta rapdunji pu ta ajakong ave, ina chober ason. Ining kere set amat ajakong ave amat thangta rapdun lok thekthek. Ining kerengno olo. Pine cherapdun lok thek asonte pulo seta un-edetlo, ajakong ave. Neli si aso aklengsi lo, neli ta pinso, sopinso lidet sorlo pina ma neli hem chedunjuilo. Amat neli ta neli hem dolo, neli ni, neli lokai do, neli nepi do, amat hem chelang nangkok amat. Ladak abang ke chelangdunji aphan ke un-edetlo. Neli le sopinso pu asonte hem chelang longpo. Inut bang bihek lang, inut bang ke arloso chevan-etlo. Apiso aso aphan cheparengji pu amat khelo ingdatdun nangkoklo. Bangalore ne konane ke lahai josi dopo. Neneng bang ke hem dode, api apo hem si do. Bongsoso han pondet amat hem dode. Ningkan sita le thukai po dak dode, dak sarpi sabara ne bongtum banghini lapu-an vet kedo. Jinso meme. Keklem nang ason dopik, aduk dopikpik sarpi pe sabara ke lasi. Kadokave atum ta. Ili so-arlo atum ke anuttin sita epei po hem ke chedolong vervelo, arnisi ke ehem chedunpo. Haladak ili keledunji ahem ke koson pune ajat ta chinine, lasi ili keledun aphi atum, ini pi hupo atum si bang choboche paprang apo anuttin sitame. Haladak kosonsi bang atum kechoboche ma laso ateng si choboche do nangji, ili non het jong kele atum si chepathek chepare dam pi hupo aphan kachelanaji kali, sakor chinghoi damdet ta holo pu ke heno. Ili ningkon epo pai han chinghon duk asonsi, ehem asor atum ta po pai han chinghon duk, lasi ili ta chinghon dun nangji haladak ta. Ini pi hupo ta epei po ateng lo, epei po aphan ko-an ma kachinghon, la-ansi ini pi hupo aphan ta chinghon dun nangpo. Ili jongsi chinghon dun-olo pulote ephan ta inghon ponpo. Non lom atum ke thekpikpik lo de, o-olo pu amat. Pu amatsi chonpro chonjam ani pi atum aphan ta chelangle, lokhai atum aphan ta chelangle, aman apeng chipipe. Lapusonsi ako sopinso atum ta ani pi hupo aphan ta chelang thekthe, apai po aphan ta chelang thekthe, lason ta do-o kethek dunlong. Lasi ili le chinghon he pulote sarpi sabara atum aphan ke bang atum kenanghon pi bang avelo, aso apok atum le chinghon he pulote. Kaprek atum si vangsi, o haladak sarpi sabara duk do-olo le laho. Langdam sinang, inghon dam sinang pu ke thekthelo mati. Si methang methang si chinghon nangji, chijinso thek nangji. Kalima kalangdun marli atum di. Epei epo aphan ta chinghon nangji, ini pi lokhai aphan ta chinghon nangji, pacheho ma nangji. Sopinso atum ta, so-arlo atum ta. Sopinso atum ta, apai epo aphan kachinghon asonthotsi, a-ong ani aphan ta chinghon nangpo. Ahupo atum aphan ta chinghon nangpo. Ili so-arlo atum sitame epei epo aphan kachinghon asonthotsi, ini pi lokhai aphan ta chinghon dam nangpo haladak ta. Pacheho ma nangpo, non ke athek atum ke lason kalidet. Arloso abang ke api apo aphan chinghonji. Api apo atum aphan ke chelangji, akorte atum aphan, abongmar atum aphan chelangji. Seta ahem asor aphan abang pachinghon longle, pachelang longledet titi. Lapen sopinso atum ta lasonlo. Amethang abang ke ahem chelangji, seta sorlo anat abang langledet titi. Son plak aredet lason ke heno. Pachehoma nangji, kalima kalang don marli atum dei. La sarpi sarbura atum aphan ke ili le inghon hete inghon abang avelo mo ke. Mo arni keding ke latum ke hem atirim, hem atiram si nangchemanpo, arnam arni nangmanlo pulote. Nangke-ordunji atum, nangchandunji atum lo, lasi non si chinghondun nangpo, chelangdun nangpo. Kalima kalang don marli. Pini alam arjan abang ke ilitum sopinso atum punon, sorlo atum punon, epi epo, enipi, elokhai atum aphan kosonsi kachinghon pon nangji ma lapen cheplak nangne pu aphansi neli kaselam lo lasi. Lapu-an pensi neli lam pini ke ladak si ripchekpo, kadokave ta dome thakme.